Sir, nono puilano lamsogo chini North East TV haba nokni bwkhaktwi sir. North East TV nai tongnai joto lukurokno ani kha kaham yapharo. Sir, nwng bai o jora ma kwrwngmani chwng nukha bwskango chongmari tei bisi sal kwrwi kha. Phiyaba o jorao no tabuk chwng kwbangma bodol ni bwkhaktwi no nugo, tabuk miyani je patimung rok bo Pekarjola rogo, yakhe ba aboni swkang Tulasikor rogo je bulai toklai wngmani sir. Abono twi nini tamo reaction tongnai sir? Obo ang swrai swrai kheno sanani nainai lukurokni bwskango je kaisa rajnoitik dol borok saimano borok khomotao dokhol khaimaya ADC elakao. Hekai borok tabuk naio ADC elakao bulai toklai khlaiwi jesa khai phano aro gun khlainani, tai chini Tipra Mothani kormirokno aro joritro khlaiwi borokno romwi jelo dawi toninani. Obo wngkha o rajnoitik dolni chaitokmani. Hekai tabuk aboni bagwi no je nukha je Tulasikor bazaro ni bazar khai thangmani tong kosong tongnai lukurok. Borok bazar khai thango, gari ni tik khlai borokno naitugwi check khlaiwi sabo Tipra Motha khai hini aro borok wngkok khaikha. Aboni ekdin pore kheno chwng miya nukha Tulasikoro miya kaisa joining program. Hinkhe oborok je bororok agi a elakao bororokno thokai tongmani, tatal kok sai tongmani, elakani je kisu development ni je rang rok rohormani, especially nini ADC elakani rang rohormani ba ikorong tini BJP bo join khaikha. Hinkhe ekdin age borok aro gundugul khlaikha. Police no janok jakha, othocho police tabuk bo kono bebosta khaiya. Thik temni no Pekarjola Jormojoy Nogro omtwi no gothana je aro nini kaisa procharo thangkha. Procharo thangwi je phaimani yagulo no borok no bujakha lamao. Hinkhe kai ani kok wngkha. Gonotantrik deso ba gonotantrik sason bebosta joto nini rights tongo rajnoitik dol khalainani. Kintu oro tangwi lama kasu buna ba bono. Tangwi lama kasu buna. Hingke o dol borok saimaka borok khomota phaimaya, lukurok borokno support khlaiya, ebong lukurok borokno naiya. Aboni bagwino o rajnoitik dol rok tabuk akarwi tongo je bono prosasonik khomotano bebohar khaiwi, jahate gram oncholo gundugul khai lukurokno sikri sokoro khlaiwi, jahate vote dogriya khainani obo borok kaisa chaitogwi tongta. Sir, o jaga o no Pekarjola o je miyani o patimungo Tipra Mothani adong rok se je bwrwi khoroknwi, bwrwi sikli khoroknwi ni saka o je saka o touch khaikha tei yak wngkha ri rok se khagwi kabkha hinwi himani sir. Abo le bobo hai sir? Abo sompurno tatal kok. Tamni hinkha khai ang nono saka bwle. Borokni tabuk kuno lama kwrwi kha. Jonogon borokno support khlaiya. Jonogon tangwi borokno support khaiya khe borok onek protishruti rikha. Central o bongni sorkar tongo, state o borok tongo, rinai hin saka, tangwi riya borok. Bongni yago joto khomota, rinai bong thani no, rinai riya bong thani se. Khe tangwi riya ba, eke borok je borokno tatal je samani tabuk khaikha. Eke nono thasingno no saka borok je Tipra Mothani birudde borok kok silchanai na hamya, kwbangma kok silchawi. Lukurokni bwkhao borok uanama tubnani bagwi ba luku bai seleng rinani bagwi omtwi borok chesta khainai. Bwskango tei borok khainani boni porikolpona tongo. Khe tei kaisa chwng lokhone nukha, ADC elaka bisingo non ADC elakani bororokno tubui, bishes kore buini dophani borokno tubui borok oborok khainani bagwi tabuk chaitogwi tongo hwnwi chini thani khobor tongo. Ebo kwbangma jaga tabuk ADC elakao je somosto ADC kendro o je nirbachon solinani bagwi tabuk campaign choli tongo. A jaga o naina di non ADC elakani borokno tubui a jaga borok jomayet khaio ebong borok aro misil khaimani chini mokolo klai tongkha. Sir, tei kaisa swngmung hwnkha khe, tabuk nongni je kebengnai bodolrokni bwkhaktwi kok silchamung, nongni Tipra Mothani to kwbangma candidate chongjakha 28 ta constituency o no. Phiya ba aroni aro kwbangma kubuni area rokni bo sokpai baikha. Aroni bisingo no kok pirjakha sir, phatarni candidate, amchaini candidate maya, bo tamo hamkrai khainai, lukuni tamo jwngjalno bo sinai hinwi kwbangma kok pirjagwi tongmani sir. Aboni twi le nini lukurokno bobo hai khe kok kwcharmung tongnai? Ang sanai je a kokrok pirnai, o je kokrok sanai ang bono prothom swngna nango, bongni je bokhorok busu ta busu. Bo Gujarat ni Varanasi o phai bwsa phaijak. Abo swnggradi je Gujarat ni borok Varanasi o phaiwi Bharat ni jotto ni montri bokhorok wng tongkha. Aboni beparo tam swngnai borokno swngdi. Tarpore ditiyoto hasteni jeta bongni bupha, jeta borokni bini dagimung bai borok je tabuk mwsawi tongo, bini asol achaimani ha borok. Tabuk bo media chwng khulokhe no nugo, bini buphani mungwi tabuk bo current bill, he, ayang naro tabuk bo bill phai tongkho hinwi. Ayang naro mane Bangladesh o bill phai tongkho hinwi. Khe je borok o sao o kok je candidate phatarni akoni. Oro no bo nai naigiri rina. Khoroksa je borok ADC ni phatarni borok, ADC elaka mung tisawi, bongni prosasonik shokti no bebohar khaiwi, ha, korom, Demdum Kochusora jaga thangwi bwchai kha. Nwng nai nai di. Bo borokni lachina tongna nango. Borokni lachinani tongnani nango, kok saran sikang. Borok lachinani tongna nango. Sutrang oboya democratic political jeta chini system o, ba gonotantrik sason bebostha o, je kunu borok je kunu jaga bwchai mano, bini odhikar tongo, bini jeta government ni jeta raida, abo mani je kunu jaga bwchanani bini odhikar tongo. Aboni bagwi no bwchao, chwng naio borok kaham, dophani kok sanai, hani kok sanai, tai chini dophano twi uansuknai chwng omtwi borokno nango. Bo jesa jaga no phano wngthun. Hikai tini je borok rok a kok sao, borok obono sikang sakarthun. Gujarat ni borok Varanasi bahai khe bwsa phaikha. Ar yango nini West district ni khorok ta bahai khe bwsai khe borokni. A borokni uttor borok rigathuna public ni thani. Sanani chini kwbangma tongo. Kintu chwng abo sai. Somoi khe chwngbo sanai. Omtwi kwbangma no chini satai tongo. Sir, bwskangni salo Tipra Mothani bwkhaktwi tamo yapri romjaknai? Chwng yapri chini ko, chini bubagra 30 tarik ni simi sara Tripura o chwng ba bubagra prochar nokhornai, chwng nije to nokhorjakno, hinkhe chwng tebo jurdar chini prochar wngnai, baire ni kisu neta bo phaimano, hinkhe tabuk poristiti wngkha nini watwi bwtwi wngno. Obono twi se chwng mano. Kintu chini prochar nwng nai nai di, tini social media hindi, bibhinno channel o hindi, je Tipra Motha o jebabe khe lukurok nokhorkha, jebabe khe sotosputo babe nokhorkha. Chwng to buya hai rang bagwi maya, buya hai manwi rina hwnwi protishruti ri maya. Ahai ha dopha bini thinang, bini bwsa bwtwini thinang no uansugwi lukurok tini nokhorkha. Bubagrani khorangno manjui, hani bagwi uansugwi bubagrano logi rinai hwnwi Tiprasarok nokhorkha. Omono chwng chini mokolo kwlaikha. Sir, hwnkhe jora bo komba paithakni digini thangsinai sir. Nongni bodolni bwkhaktwino kwbangma chwng MLA rokno ongkhorwi tang norokno hoite kwbangma MDC rokno chwng kholao ongkhorlai choba khlailai tongmani ba bwskangni chongmarini bagwi khola ongkhorlai tongmani nugo. Phiyaba sir, aroni bisingno khoroksa khoroknwi minister ba MLA rokno chwng ongkhormani nukliya sir. Abo bobo hai wnglaijak nong bodolo sir? Chwng norok nukkhana social media o khoroksa minister bo BJP dolo thangnani bagwi sorojontro khai tongmani dirgo din. Ebong bini o sorojontro bo fail wngkha, fail wngkha. Jekai onek somoyo onek borokno no bo saka, kwbangma borokno wngkha khaikha je wngkha nai hinwi. Khe o borok tabuk no joju no tostu. Ayang boya yang boya twi kwcharo kwlaijak. Bo tabuk nukjagwi bo maya. Ayang BJP ni bwkhak bo thangwi manliya, join khai manliya, nanan tan ki bai. Yang Tipra Motha bo tabuk phai maya. Tabuk bo o wngkha takhuk hai khaiwi, mane huijagwi je bibhinno dak banglo ro thangwi borokno nuhunwi aro kisa misa rang bago hinwi chwng khnao. Tarpore khe aro chuwak bai nini bibhinno chamung rok tubui chawi aro tongthogwi khub khailaimani amtwi chini thani report tongo. Ambasa dak banglo rogo thangwi amtwi khaimani chini thani report tongo. Eke aro jara bor bai nungjakha, borok thang malaikha, o borok no o report rok rikha ta, borokno rang yapharjakha, 5000, 10,000, norokno 2 lakh, 3 lakh rinai hinwi bo abono khai tongo. Bono tabuk amtwi o borokno no norok jotono sinio, o borok sabo, hwnkhe kai abono lukurok bo bono nai tongo, karon lukurok bo bini nijini elaka bo thangwi maya tabuk, bini elaka thangragya, karon jono somorthon kwrwi bini. Tabuk sorkari age program khaikha, TSR, police twlangwi, tabuk abo bini borsa kwrwikha, karon lukurok bini thani kwrwi, lukurok bini sakao tabuk khubdo ta. Kai tei khoroksa khoroknwi MLA tongo, khoroksa MLA tongo bo jekhene wngkoni, hwnkhe kai bo to dirgo din wngko khaiya, inactive, hwnkhe omtwi borok rokno to chwng jotono lukurok sini paibikha, bongni thani ta lukurok borok bai tongliya, borok nokoi phaikha. Borok BJP ni agent wngwi borok samung khai tongo. Bukhugo sao Tipraland, Tipraland, omuk somuk sai tongo. Othocho borok abo BJP ni wngkha agenda no sopol khainani bagwi bongni agent wngwi samung tang tongo, rang nawi hinwi lukurok salaio. Ebong chwng lukuni bukhuktwino je borok rok borok bai malainai bongni bukhuktwino chwng o kokrokno khna kha ta. Hwnkhe khoroksa tongo MLA bwrwi. Hwnkhe obo bo amtwi kheno guri tongo hinwi chini thani report sokpaikha. Hwnkhe abono chwng nai tongo. Hwnkhe koyek din bisingo no borokni o sorojontro abo lukuni bwskango tubui phaijaknai, srai srai wngnai, chwng abo datino lukuni bwskango tubui borokni asol je chehara, je Tiprasani bagwi kok khaimani abono chwng phunugwi rinai ta. Aw sir, belai belai hambai sir nono chini North East TV jorani tongmani bagwi. Belai belai khe hambai nono.